Esaki ta un World Health Day ku nos ta organisá kasi tur aña. Nos ta purbando di hasiel e tur aña. Ta wòrdu selebrá shete di aprel. Awor ki ta un dia ku nos a disidí di hasiel un tiki mas despues di shete, des pa fin di luna. Ya, nos tin tur nos nos partnersnan, nos vendorsnan ku ta ku ta ei awe. Nagico, nos tin Guardian Group ku ta dunando neck massage, nos tin Mary Joan Foundation ku a bin duna chekeo. Anto esaki ta pa solamente pa e asosiadonan. Nos tin My Fitness, nos tin Vitality by Acer i hopi di otro vendors ku ta partner ku nos. E ta bayendo bon, nos ta wak ku varios di e asosiadonan ta usa parti di e oportunidat pa bin hasi nan chekeo. Nos ta bisa tur e departamentonan tambe tòg ta òg wèl pa manera bo sa tuma e e oportunidat aki nan, duna nan e asosiadonan e chèns pa pasa pa anto chèk kon e evento ta bayendo. Dus e evento mes a kuminsá dies ora mainta anto ta bai te ku sinku ora di atardi. Ta tin vários di nan tambe ku a bisa ku ku a bin kaba anto nan ta bisa ku nan a gusta tur e vendersnan ku t'ei. Anto ta tin un par tambe ku ta bisa manera bo sa otro bia por ta un chekeo di wowo etcetera asina. Entonces nos ta tuma tur kos den konsiderashon anto pa next time nos sigui hasi un tiki mas grandi. Tambe nos kier agradesi tur nos vendersnan ku a bini, Mary Joan Foundation, Swift Distribution, Nagico, My Fitness, Vitality by Acer, Urgent Care, Guardian Group. Masha danki pa a asisti nos den e evento aki nan.